Kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 10 Gitugutu ishirahamwe Oricome ryaratunganije inyigisho ku mashirahamwe yigenga n'ibinyamakuru zijanye n'itunganywa ry'amafaranga ya leta ico bita budget programme. Icegera c'urongoye iryo shirahamwe Oricome aratubwira intumbero y'izo nyigisho. Kugira ngo dutegure icigwa n'inama bisanzwe n'icigwa murabonye yuko twize ibintu byinshi ibyo mwari muzi twabikabuye kugira ngo mwigose neza. Rero ico cigwa caje kugira ngo kugira ngo duhinyanyure ivyoronekaye, ni ukugira ngo ahubwo duteze imbere ibyo tugatera imbere, hama ubutunzi bw'igihugu, itunga ry'amafaranga y'igihugu ijanye n'imigambi bitunganywe neza. Ntihaba hariho uwo bagomba guca hirya no hino, bisa nuko turiko turazibira, turiko turacisha ubwenge. Si ibimenyesha makuru gusa, twahamagaye nabo muri société civile nabo nyene, kuko nabo basanzwe ari nk'abahanuzi bakuru mu gihugu. Uruhara rwabo ni uruhara runini cyane, rukomeye, bafise ingufu nyinshi cyane, kuko nibo bazi ingene amafaranga y'igihugu atunganya, nibo bizi bose gusumba bene igihugu, kandi bo bafise n'ijwi rigera kure, kubera yuko bo nk'uko namwe mwabibonye bariga bakigishwa, ariko umwe n'igihugu ari hariya kure ntaba ariko arabimenya. Nibo rero izo nguvu aho bazikora muri ivyo vyigwa bagira, hama tukabaronka dusara babarungitse kugira ngo muhanure, mwongere mutange n'ivyigwa n'uko bandi bajejwe intwaro gutunganya iyo budget programme y'igihugu. Ngo twabitunganije kubera ko hari hagahaze gusa, bashaka gutunganya ibintu bimeze neza, mu bashaka yuko biba neza cyane gusumba. Niyo wambaye impuzu umunsi nziza, ejo uzoronda kwambara indi nziza cyane gusumba, sivyo? Barabitunganya namwe nkuko mubizi, barabitunganya, ariko ntihabura agasembwa nataho kari mugabo, twavuga tuti ongera muduze rwose kugira ngo dushike muri ya mbora kazoza y'igihugu cifashe mu 2040, igihugu gitera imbere mu 2060. Niyo ntumbero yacu. Intambamyi nubwa ntigira ngo hari igihe badatumirwa mu gihe mu bariko baratunganya ayo mafaranga ajanye n'imigambi y'igihugu. Iyo niyo ntambamyi novuga, n'ahandi ho leta ndatwemera uruhara rw'amashirahamwe yigenga. Ico twiteze twikunya cyane bose twatumye, nuko tuzi yuko abantu bazi neza iyo tunganywa ry'amafaranga ajanye n'imigambi ya leta, bazi ingene bitunganywa. Twagombye tubakabura ubwenge, hama tubasabe ko tubibika ngo bigumize mu mitima yabo n'imitwe yabo, begera inzego zibijejwe kugira ngo babahe izo mpanuro. Urashobora guhanura ntakumve mugabo akagatwara. Burya na patiri arigisha ca pasteur bose siko bamwumva, ubwo ntaburamo n'umwe abitegera akazotuma imbere bigenda neza. No muri abo mwebere twatumiye, twasavye, twagombye kugira ngo ejo mugende guhanura, muvugi nk'abamenyesha makuru bobo mufise ijwi rigera kure. Sabiyumva Eric, umwigisha muri za kaminuza yaje gufasha korosha izo nyigisho, aratubwira uruhara nyamukuru rw'ayo mashirahamwe. Intumbero y'iki gikorwa y'iri huriro ry'uno munsi kwari uguhimiriza amashirahamwe ahanini yigenga mu byerekeye kugira ubuvugizi ico bita plaidoyer lobbying, cyane cyane mu bijanye no gutunganya amafaranga y'igihugu, budget de l'État muri rusange, ibyo bita budget de l'État mu Gifaransa. Akamo tubatera nuko bogerageza iki gikorwa ca plaidoyer bakagira icuvugizi, bakagira icabo, hanyuma kandi bakagerageza bakaja hamwe, hanyuma bakaraba ibice bikuru bokoramwo ubwo buvugizi, iyo plaidoyer. Hanyuma inyuma kuraba ibyo bice bagaheza bakitunganya, bakamenya uwo ingene bakora ubwo buvugizi, uwo bocako kugira ngo bashikane ubwo butumwa bwabo, bakamenya n'ingene batunganya ubwo butumwa, message de plaidoyer, kuko hari igihe umuntu agenda kugira ubuvugizi mbwa by'ukuri adafise message iri clair, adafise message
itomoye yumvikana yico shaka gushikako nawe nyene kumbura atanabona nico shaka gushikako rero tubasaba twahimirije ko bogerageza bakiga ingene bagira ubwo buvugizi bakiga gutunganya les messages bakiga n'ingene bashobora gushikana ubwo butumwa bwabo aboshobora kubushikana abari kuko barashobora kuba batwara amashirahamwe ariko atari bose bafise ubushobozi novuga bushobora gutanga ubwo butumwa hamare bakamenya no kugira no gukwirikirana ico twise suivi evaluation izo plaidoyer bakamenya kuza barabikwirikirana bakanirimbura kugira barabe ibyo bari bifuje gushikako muri plaidoyer babishitseko ko babishitseko byose canke ko batabishitseko byose ibyo batashitseko igituma batabishitseko ingwane bagize n'icigwa bahakuye ibi babikora mu ntumbero yo kunganira leta yafite ijejwe byinshi bihambaye ariko nibi navyo birimo mugabo aya mashirahamwe rero aza mu ntumbero yo kunganira leta ni vyiza ko leta ibumva ubishoboka byose ikabibafasha hanyuma ikabakira ibishobora kuja mu ngiro bikaja mu kuko ahanini byose babikora mu ntumbero yo gufasha umunyagihugu muto karusho karahari gose kuko urumva nk'ubu dufate reka ibyo nabigusukura ngo haya karorero nk'ubu dufate kuvyerekeye nk'amakori bashoboye kugenda bakagira ubuvugizi mu vyerekeye kugabanya amakori ona amakori niyafasha leta gutunganya imigambi itari mike yayo naho hariho ubundi bugishobora kuronka amafaranga biciye nko mu mfashanyo n'ibindi ariko mfatire ku makori nk'ubu dufate bagiye bashoboye kwitunganya bakagenda bagasaba leta ko yogerageza kugabanya amakori ku bitari bike byangombwa bingaha mu gihugu ibyo bifise ingaruka novuga direct ku buzima bw'umunyagihugu kuko uko amakora aduga niko ubushobozi bw'umunyagihugu bugabanuka uko ubushobozi bwo kugura ico twita pouvoir d'achat bugabanuka niko kubaho kwiwe guhungabana urumva rero ubwo bashoboye gusaba ko amakori muri bimwe bya nyamukuru bigabanuka bica bigira ingaruka ku muguzi umunyagihugu akashobora gusuma byoroshe hama ubuzima bwiwe bukashobora koroherwa agashobora korerwa mu kubaho kwiwe urumva birafatanye nico gutuma bashoboye kubishika ko iyo bija hose ingaruka nziza ziza ku munyagihugu